So díobh ar fad agus fáilte roimh chuig an seminar seo Líofacht na Léitheoireachta mar stratéis I dtreo na tuiscine. So tá an seminar seo mar chuid de seminar tá bron ag Gaeilgeachtas im Líana agus ag leanúint ón Traschur an Bhunscoil agus is sléir ón líon orda tá chlóirí sin go 108 nó mar sin chlóirí don seminar seo. So is léir sin ar an éileh mór atá ar an ábhar seo. So is cheardlann phraitciúil a bheits an a thuras golóir multidíh le úsáid sa seomar beidir chuidagaí an ag tosú an teachtain secuin, agus go déhann leis an léitheoireacht neamhspleách a spráige I meas na báistí sa bhaile. So tá muid Tharbh sásta gur bhí an talamh cúnta Jacqueline de Brún a bheits I món an seminar seo, ach tá mechan sin ágáil, tá mechan chuirneach na Jackie ágáil faoin gcathaoirleach. Agus caintear an gcathaoirleach tá muid Tharbh buíoch don dochtor Sylvain ní éigeán a bheits I món chathaoirleach ar an session seo. Is léocht ar I Sylvain san Edchas, I gláiste bhar an smáil, agus tá annachchud sanolas aici I gcúrsaí bhúna agus álam na Gaeilge. Agus cumála sin tá taithí airsing aici agus I gobar sa seomar ranga agus leis an PDSD freisin. So fág mé futsa inis Sylvain tuairt faoi chathaoirleacht ar an seminar seo agus mua bhuichas libh ar fad as féilinn. Gur míle maithagat a bheánid agus díobh ar fad a chuirde an chrúnóna. Seo an dara cheardlann atá déanta ag Jacqueline de Brún le Léitheoireachtas ar chuirsaí léitheoireachta le tamil beag anuas inis. Agus ina dhéag na cheardlanna deireanaí chunig aiseolalas den chiad sco aiseolalas an dearfach ar fad ar náisiúil ran fortathe, gus tá antá Dhírigh linn goil Jacqueline de Brún linn aníis chrúnóna a ríist. Is olibh cúnta ar hagas na Gaeilge I Jacqueline de Brún in Bhunscoil chathair bhlach clia, ba chóir leir I dachas san áisiúnad I méal feiriste I Jacqueline agus ba bhúntóir gailscoile I ribhe sin. D'urber Jacqueline na chlór fónach na Gaeilge agus cód na Gaeilge agus ba an stúr chóir a bhí ar an glóir léitheoireachta cleachtas. Tá sim mhór ag Jacqueline de Brún I leabhar de fáistí agus I léitheoireacht na Gaeilge. Agus tá PhD ar bun ag Jacqueline faoi láthair sa gcuirt seo agus féidir go mbeidh an deis agatsa ag Jacqueline roinnt den taide agus an sanúla sin a rointlinn le linn na ceardlanna aniu. Is amí leabhar a trochar hin a rúnt go Gaeilge ag Jacqueline nó scríofa in Gaeilge freisin. Agus tá uairscéal de fáistí fáilsithe leis an ngúm agus an dara chuairscéal le fáilsiú ag leabhar brach. Mar sin de tá Dhírigh linn go bhfuil Jacqueline de Brún linn iniu agus tá mé hénig agsúil go mór leis an gcardlinn seo iniu. Tá mé chuinte go bhfuil si ar fad ag tnú go mór leis. Mar dúirt mar ólas tíise a chuirde le an bosca cainte ar oscail agus nasúil na cardlinne. Agus mas féidir mas míon libse rudí nó heisna chuisteach was de cainte beidir nach mé an tamil gonne ordaí dhéú ar thusin ar fad ach filmmuid ar thu siúd amachchan seo go cínta a chuirde. Mar sin de gan na hiile muile a chuirde chuir an fáilte mhór ribh Jacqueline de Brún agus ribh cheardlann dar teide Líofacht na Léitheoireachta mar stratéis I dtreo na tuiscine. Gur míle maithagat le Jacqueline. Gur míle maithagat Sylvain as na de acail sin. Le mé meisteach just go gastan seo nó níor bhhailm mar dhéanam a gcónaí deanam iireachta a gcónaí Baineadh a bhríosteach in íon uairichlaigh agus níam a géirí a heilíon bhaile a dhéanamh de le mé meisteach. So bé mar caint sin seáinniu ar an Líofacht sa léitheoireacht agus cinnal tógann seo ón cheardlann dhearanach a luí Sylvain an sin a rimé ar an léitheoireacht agus na deisina léitheoireachta a bheith ag páistí agus na cinneala a difriúla léitheoireachta atá mar cleachtas agus bailim díú ar an Líofacht inniu. So is rud é beidir nach míon muidir díú ar an iritin agus bailim cinnal ard a díú ar agus bailí leis an Líofacht cinnal a dheosú. So an hiadrod míniuí mé cudéta gceist agam nuair a dearm Líofacht agus cudéta a gcónaí bé mé ag tagart den Traschur scileanna so tan cuilim teanga na Bhunscoile a teach go thomlan leis an concap seo
agus is bailach le bheith ag teagas gathanga so tá smuintí cliste in sin. Gréthe na líofachta agus na bailí le cenaldíú ar gréthe áirithe na líofachta le rudí a dheosaí. Ach leo agus an léithreacht góin agus a rééis tógan sin ón cheardlann Éireannach nuair bhí me caintear an léithreacht leathan agus an léithreacht góin agus na bontáistí bhhain le sin don líofacht. Masanú na líofachta chomhaith be mé a deanú tagart de sin, agus cheardanna oiriúnacha so sin rud mór chomhaith a bhí agam an tam dearnach, agus muid a caint faoi léithreacht faoi chrúir go mé leorthaí ag an level ceart, agus tá sé sin eolaí chomhaith leis an líofacht le páistí a bheith líofa, caihíonn checks a bheith oiriúnach dóibh agus be muid a caint faoi sin chomhaith. Agus an sin ar dearú léitheoireachta agus bailí le páistí a spreagadh le bheith leo agus i tuairt ardan dóibh nuair bhíon léitheoireachta acu bíon spreagadh ag an acu le bheith ag leo. So Cadéta nuair dearm líofacht na léitheoireachta. So Culture síos ar an líofacht mar sort ua ibriacht. Sin nuair a tharlaíonn an léithreacht gan smuintiú. So tá duine atá líofa ag leo, bíonn siad ag leo gan stró. Ach ní bhain go mbíonn siad ag aithint focail agus ní léonn siad focail mar lista ach bíonn úsáid ché na réithe prósáide an. So sin béim intonú agus phrasaí a léirú. So léiríonn duine a tá líofa sa léithreacht good goal tuiscint acu. Duine nach bhfuil líofa bíonn níos mó ama a chaithú acu ar an dí chódú agus ag aithint focail, agus an sin ní bhíonn foiinniú ar bí fácad an tuiscint. So aithníonn muid a leg an level sin léithreachta nuair tá muid a caithú cudhar ama ag méniú focail agus ag méniú phrasaí, agus an sin tan ceach léithreachta hart agus níl ama bí an le bheith dírí ar strategy tuiscinne. So bei aithniú daoine an cleachtas sin aithníam héana chomhaith beidir an amna go mbíonn níos mó béim ágin ar léithreacht úsáid na luamhléanta. Ach léiríonn taidir go bhfuil bontáistí le teagasc na líofachta sna hardranganna sa Bhunscoil, agus tá mar chuir béim an sin ar hagasc na líofachta agus tá ga le teagasc na líofachta a an ceiste tugam an níon muid ag teagasc na líofachta, nó an muid tíireach ag ligint de foiisí bheith cleachtú na léithreachta agus ag léamhósáid an muid ag teagasc na strategy dóibh. So sin ceist. Tá nasc idir an léithreacht ósáid agus an léithreacht thuúin. So mátá pláiste maith ag leo ósáid agus léiríonn siad an tuiscint nuair léonn siad ósáid, bhí cinse de go méid siad san maith agus iad ag leo go ciúin agus go dtí siad. So gan a bheith buairthe faoi sin nach ga bheith tuairtear chu bheith leo ósáid mátá siad maith aige. An líofacht na léithreacht agus an Délitearthacht, so tá ceisna eile an seo agus chuirma suas coppla le tagartí in sin de haide. Is maiile a gúnaí canal go bhfuil taide ar bun agam agus inis go bhfuil féanaise agam. Bhí meid bunú chudhfuil rudí ar an deachleachtas ribhe ach tan dárod an táhaach. Agus is maith comhaith feicil go bhfuil cleachtas cosalinn hían na cleachtaise tá agin hían arsúil ar fud in dóin agus go hidirnáisiún agus go Jacqueline fólam ó thíortha eile. So tá ceann sin faoin lua hamaide has omlainn agus tá taide an a léiríonn go mbíonn léithreirí ar gúil i líofacht na léithreachta sa tíadá ag gcomparáid leis an tí a hían. Agus nuair dearm sin tá má caint ar go fiú páistí bhfuil géalaigh sa bhála acu, bíonn siad ar gúil in san líofacht margheall ar an ghéalaigh a bheith mar bhinn hanga. Tá sé aonanta deachar bheith gommarta leis an bhéarla. Tá na páistí aonanta spreagadh le bheith leo a méarla agus ní cleachtaíonn siad léithreacht na géalaige an oiriad céanna, so tá féanaise an mar sin nachhfuil siad cólíofa céarna. Ní leiscail ar bé sin, so na bí gés muintú bhfuil tarlaíonn sé go hidirnáisiúnta tá sé go bhreathnaí ní gadú bheith burtha. Caiimiid é réiteach is rud é a caiimiid cenal going leis. Deirtar comhaid gur aspa folklóra agus tá méid cinse ón bheide hanagus death ar na ceistena go naithníon daoine sin go mór is aspa folklóra ceann na cis na móra le haspa líofachta mar an naithníon má aithníon páistí focail agus den níl an focail arálas acu curthaí sin bachlá agus ní bheith siad ag leo cólíofa céarna. Tá dóchas an sin ag an tríthústaidir an sin
Na rudí a dhéanann differ a líofacht na léitheoireachta teangatha agsúla na inniúlacht na teanga, tú sin álas ar an teanga an gramadach, folklór, frasí an cehreir inniúlacht na teanga, agus is féidir curla sin, is féidir linn sin na hagas dóibh, agus an líofaachta ardú mar sin má tá níos mó álas acu ar an teanga. An differ idir an theanga, agus buan sin na Traschur scileanna. So má tá theanga ar bon acu aber síníis agus béarla atá omlan difriúil. Bei difriachtaí móra in sin idir an theanga. Mar a harlaíonn sé níl an uird sin difriachtaí idir an Gaeilge agus an béarla, tan abatir céarna an, léann tú chléige jazz, tá spásna idir na foclaí, tan funkiacht mar a géarna, tá na concap a Drámaí mar a géarna leis na heimseirí, tá cuid mór a gceist atá mar a géarna idir an theanga. So má dhéanann tú sin silliúr na pláistí, cuidíonn sin leo. Buan sin an cinál misséir den differ seo. Agus an timpplacht fólama. So heglann an timpplacht fólama a réiteach le bheith oiriúnacha dóibh agus iad ag léamh theanga. So sílam go bhfuil dóthas an sin doing, go bhfuil freagraí an sin doing le cur le líofacht na léitheoireachta. So bhfuil an picture seo rins le bhí seo agam ribh agus cinál mar bhhaú san taide tar bon agam comhaith, sort of na staidena a bhaineann leis an léitheoireacht go bhfuil aithint focail agus tí chódú an mar chiad chloch, an sin líofacht agus an sin tuiscint, agus iad a gáil an nonnas anál, agus fhorbairt folklóra a gáil a rihanama, bíonn siad a gcónaí ag tógáil folklóra. Bhí me Jacqueline sin tam dearna faoi aithint focail agus tí chódú a bheith mar ceann na scileanna srianta is rud é ólmaíon páistí agus an sin teanseid a ré, ach sa dara teanga nó sa bhin teanga tá féana se an nach darlaíonn sin cógasta sin nó có firifa sin sna luamhlíonta agus tá gá le leanúint leis an cleachtas. Ach leanann siad an turas céarna agus tá muidir golad rá na tuiscinna a gcónaí. So ar bhealach, well, go cinse, tá an líofacht mar ghraithid idir aithint focail agus tuiscint. Agus má éistin tú le duine ag léamh, bíana sugat ón léamh a dhéanann siad an digginn siad an checks. Má tá duine ag léamh focail ar ocail mar a bheith list a focail an, aithníonn siad na focail ach níl an tuiscint acu. Nuair atá an líofacht acu, léiríonn siad an tuiscint. So is bailach is deatha heag an tuiscint agus is bailach agat sa mar bhainseoir, fis a bheith agat an digginn na pláistí an rud atá siad ag léamh. So tá is maile mo gcónaí bheith dearafach agus bhí couple of pointe dearafach go man sin, seo rud mór dearafach. Léiríonn taide go bhfuil nasc santasach i líofacht na léitheoireachta is síomh na tomaidis ó hanga go teanga. So nó tá gceistin sin, má orbraíonn tú an líofacht i deanga ó bhain, bíonn sé acu i deanga eile. Nes tá min gréthe an, gréthe éigen an, costal leis na fuamanna agus rudí mar sin a talla teagasc ó hanga go teanga, ba tá má cainse ar an rud generalta, tan funkiacht mar géana, tá cudhward na gréthe mar géana, agus astraíonn sin ó hanga go teanga. So nabí buartha má hélann tú na luamhlíonta go te caithfí cudhwar ama le léitheoireacht na Gaeilge, agus gon sin goméis siad ar gúil leis an bhéarla, tógaí siad sin. Bei siad non sin a astraí trasna a caithfí tú sin a chur nniúil dóibh, go bhfuil sin ag tarlaú. Is féidir úsáid agus prósáid ó orbairt tríd an léitheoireacht góin, agus an taith léamh, agus éiad a chhlaachú tríd an léitheoireacht leathan. So tá sin ag tagart siard an cainte thug mé ribh faoin léitheoireacht leathan agus an léitheoireacht góin, bíonn muidig teagasc na léitheoireachta sa léitheoireacht góin, agus an sin ag tuairt seansan na pláistí sin a chhlaachú tríd an léitheoireacht leathan. So caithfí an darad go Leabhar leabh a gcónaí. Úsáid sin luas. So mar luí mé mata pláistí non na focail ar fád a aithint agus léann siad iad go hangasta, gan prósáid níl siad ag léirú go digginn siad. So tagan an prósáid just deach leis an híal agus leis an tuiscint. So tá dá gré sin táhachtach in san Léofacht. So nuair dheantar ach léamh agus léitheoireacht góin, tá siad a chur leis an Léofacht. So gach uair a léitir checks teigtar níos fearr é. So an cleachtas sin fa leor léamh agus an bogú ré go dtí leor eile, níl siad ag fáil go leor taithí leis an leor eile sin.
lig dóibh luorthaí a léamh a ríis agus teigi siad níos fariad gachúr is bailach é leis le folklór a thógal, le phrasaí a thógal, le ceibhrear, Drámaach, liste mór fada, agus mar tá lutin sin an san dara foiinte tá siad ag ddíriú ar achlór, ar uamana, ar rasaí, ar nachanna, ar funkiat agus ar Drámaach ag ggóhecs. Agus sin an rud is táhachtaí. Tá agam gomíon daoine ag buintiú sa just lehannaí ibre agus leorthaí ibre le fónic a hagas agus le Drámaach a hagas ach mai dheantar sin le leor. Tá sé wad níos éifeachtaí agus tá cóhecs acu. In san taide tar bon agam sa ceann na dúchlein is mó a bhíon ag na daltaí na cibhrear na Gaeilge agus tá tafid ratha deanta agam le coplacéad páiste agus is cibhrear an rud is mó a bhfuil deachreacht acu leis so cibhrear na Gaeilge just nach míon go leor taithí acu. So má tá tú teagas na Drámaí agus ag léamh ag an am céarna, tá siad ag fáil taithí leis an cibhrear ag an am céarna. Agus má tá tú gúsid lehannaí ibre nó leorthaí ibre tu go leor aiseannaí fónica mála a gcónaí a géine fear leor a bheith an muo ar na deascanna acu ag an am céarna. So má tá siad ag gobar ar áirithe go gaithí siad na fuamanna sinna aimsú sa leor, sa checks, le cóhecs a bheith acu nó ceann na rudí a deir daoine faoin na fuamanna. Go minic go mbíonn na páisí an na fuamanna dheanú sa chluithe ar an lehanach ibre sa ceacht sin ach an sin nachhfuil siad an teála sin a chur a bhaim agus iad ag léamh. Agus sin ceannas nachhfuil an cóhecs acu. Ach má cheanglaíonn tú an dárod, bei siad non an nasc sin a dheanú. So tá na leorthaí aonta táhaach don na rudaí sin ar fad agus nuair dheanann siad ach léamh, is féidir spric difriúil a thuirt dóibh gach uair. So má tá siad a cuirtú CH an chéidir a léinn siad leor. An darathúr a léinn siad leor tá siad a cuirtú bréithras an aimsir caite. An tríthúthúr tá siad a cuirtú comhaí ceiste. So tá gcónaí spric difriúil acu ach tá siad a cheangal na gréithe teanga leis an léitheoireacht. Agus má léitir checks a bháin go dóin, aistrítar na scileanna sin go checksanna eile agus go teangatha eile. Agus sílam gur bhfuil sin aonta tábhachta tá féinise agam ag teach tugad faoi sin má léonn siad píosa bháin as leor go mbíonn teála sin acu don chodeile don leor agus don Gaeilge nó don bhéarla go naistriaonn na scileanna sin. So maidir leis an léitheoireacht os ard. Agus bíon muid a géisteach leis na páise ag léamh os ard agus an sin aistriaonn siad sin isteach ag an léitheoireacht thuúin. So tan dárod cinna Leabhar leab na bontáisí don Bhunscoil. Is féidir fhorbairt na léitheoireachta a bheas. Is féidir líofacht na léitheoireachta a bheas. So sin masúnú. Is féidir gréithe léitheoireachta nó líofachta a aimsúd an teagasc a rééis cheangal se leis an bheasanú agus ggóil tú bunú ceachtainna ar an álas a fuair tú ón bheasanú. Agus tá nascidir an léitheoireacht os ard agus an léitheoireacht thuúin, so sin iad a gá drá an neamhspleáchais. Bontáisí don léithóir is bailach é leis na scileanna léitheoireachta a léirú. So má tá siad maithe ag léamh bhhaile sin a chur aniuúil de gachtainne. Tá páisí an bhain an sult as an chur a láthair. Tá páisí eile nach bhain an sulta as cumáid so caiimiid sin a chur san éirú. Is deas a bheith léamh a godeachta daoine eile. So má tá siad ag léamh an grúpa, má tá siad ag léamh os ard beidir an merchana nó ag léamh dá chéile, deanan sin rud cinnal socialta den léitheoireacht rud atá deas. Curthir takeíocht cí ar fáil bunaithe ar an léamh. So má tá páise ag strachailt le rud áirithe, tá acu go dtiocfaí an muinteúir le takeú lá. Agus bíon páistí agus tuismóirí sasta. So is ceann lomsa teagas cosí me semach na nínain, na luamhlínta agus tuismóirí teat agus an chiad ceiste bheith acu agus iad ag tógáil na buaisí. Did your teacher listen to your read today? Agus sin brúmór go gaithí tú bheith éisteach lá ag léamh. So, ach, ní ga bheith éisteach le páistí ag léamh os ard a ngach ceach léitheoireachta. Má ghlachan muid leis gur masanú atá gceist leis an léitheoireacht os ard na ceachtainna sin masanú. So, caithí muid teagasc a dheanú cumáid. So, éistear le léitheoirí ag léamh os ard leis an léitheoireacht a bheas. So, ibrí amach Cúhuirta de gola bheith ag éisteach don bheasanú a neamhí tú sin úrs teachtain, úrs bhí, úr gach sé seachtainne. Bhí choras a tas scoil, beidir go páistí an agus béart éisteach lá don bheasanú níos minice na páistí eile. Daoine eile tas agad go siad ag léamh go maiid
So Catega will to get extra log ag leo gachla. So is kennel luchwer seo. Be an tref she on kinship, nervian to Dhírigh ar an Líofacht, nur a janhi na poisty leo úsáid. Leo úsáid. Emerchna and Grúpaí go neamhspleách agus suggeriú do lucht éisteach an de hafad. Sin rod Jeffrey, sin mud ag clachtú na líofachta. Agus ag clachtú. Ag tuairt seansdóibh leo a ríis agus ríis gydí gníirian siad a rós. So sin rod Jeffrey an masanú éisian tú lá uairháin agus bhhaile an chiad leo agus tatú janú brethúnis ar an leo sin. Leis an clachtú líofachta tatú tuairt seansdóibh chhlachtú a ríis agus gydí go bhfuil siad a rós. Sna ceachtainna léitheoireachta bar bheith Dhírigh ar na scileanna na strategy agus an tuiscint. Agus tugann sin seanstid, tugann sin níos mó ama dit an léitheoireacht a hagasc, nuair nach bhfuil tú géistead le gacha le ginne a gacha le ceacht. Agus chur céistear tíon, go dé mis ag fáile seo, go dé na poisí ag fáile seo. Tá sugam go dé mar léon siad ó lá go lá, an bhfuil méid tuairt go leor deis na dóibh an léitheoireacht a ólam, agus a chhlachtú. Beidir gur bhar lá an darna leo nó an tríthú leo in áit sin chiad leo sin nuair a bhíonn siad rud beag áireasach. So tá sin táhachtach. Agus muintú leis faoi fáistí agus iad suhwala ag leo, so bhí mar caintin sin faoi iadidir scoil agus a bheith eisteach lá, agus iad suhwala ba bhrá de méid siad neamhspleách ag leo. Agus tá an caintin agus tá sugam go bhfuil seo ag tarla go bhfuil an Inta burha faoi caiideann na Gaeilge ag titim agus poisí suhwala ón scoil. Poisí na bhfuil Gaeilge suhwala acu, níl an taithí sin acu agus níl siad ag eisteach leis an Gaeilge go léithúil, agus tá muid a géirí cenneal deisna ó thuairt an Gaeilge a coinneal ag ard caiideann ta scolanna an agus tá an obair deanta acu, maidir le caiideann na Gaeilge a ail an ard agus féú na scolanna sin burha, go bhfuil an caiideann sin a heitim agus tuigim go thomlan de sin tá sé inta Jackar. So má is bailach é le poisí chur ag leo, le go méid taithí acu le leorthaí agus leis an Gaeilge agus iad suhwala a caiimiid ar a thuirte ad leis an cleachtas neamhspleách, le go méid siad non checksanna a leo suhwala go neamhspleách. So tá mé ag teispan sin múnla seo a tá bunaithe sohar horiki Vygotsky agus an léitheoireacht a dhéanamh an kennal scaffold a thuirt, múnlú, cleachtas a rinch, cleachtas faoi chrúir, go dtí an cleachtas neamhspleách, so na céimeanna sin a thuirtáibh go dtí go mbíonn siad neamhspleách, agus sin a chur a ggóheics an léitheoireacht úsáid. So maidir leis an múnlú, go mbíonn an múnsúr nó an tuismóir ag leo úsáid de fáisí. Ag gachis, go fiú suas go dtí na déige, tá buntáistí móra an de fáisí bheith éisteach le duine fásta ag leo. Bhíonn siad ag eisim larú na léitheoireachta, ag tuairt strategy, Líofacht, folklór, cibhréir, teanga ag level níos airde cumáid, tuiscint agus sult. So tá sin táhachtach go mbíonn sin ag tarlaí an téarscoil, just go mbíonn tú leo scéalta de fáisí, just ar waithe le sult a winchas. Agus tá sin táhachtach an bailach ar fad suas níos na luamhlíonta a bhain a ag gach level. Agus an sin an léitheoireacht faoi chrúir, nuair a bhíonn an múnsúr ag trúirú. So ar scoil is féidir na poisí bheith agad an grúpa, agus léann tú beidir le macala nó go cóúil. So an rud atá gceist le sin go léann an múnsúr lína agus an sin léann na poisí lína. nó go léon gach duine sa grúpa an checks le chéile. So an bailach sin tá dú tuairt deis den na poisttí bheith éisteacht leatsa ag léirú na léitheoireachta sulla léon siad san. Nes ní seo nuair tá dú deanú masanú, mas maiile masanú a dheanú éis leis na poisttí scartha. Ach, sa ceacht léitheoireachta bar é dheanú an bailach seo ghfuil tú tuairt trúrdóibh, tá dú tuairt takeíochta dóibh, tá siad ag fólam na léitheoireachta, so tá siad ag glacu le trúr wutsa. An sin tan taith leo an táhachta, agus sin nuair a thoisíonn siad ag clachtú na líofachta, deanhí siad é a réis agus a réis, beidir le cara, beidir go córáil leis an grúpa gan an múnsúr, le birtna, an sin láhéan, go bhfuil deis acu bheith ag leo a réis, agus tuairthaí siad héan fáidir, go bhfuil an léitheoireacht a géirí níos fearr agus níos fearr, gach uair a dhéanann siad sin. An sin sa deireadh is féidir an checks a thuairt dóibh,
Beidir checks tá léite acu faoi chrúir a ach leo go neamhspleách. So smuintigi fáistí beidir a lé leor an bhliain rive faoi chrúir, gur féidir na leor sin a thuirtdóibh a níis ag level neamhspleách. Tá na leorthaí sin léite agus pléite acu, tá folklór deanta acu, tá na phrasaí deanta acu. Aite agin sa cibhne tá sé ron, agus nuair bhíonn deis acu iad a leo go neamhspleách tucaí sin arás na cibhní sin nó beit seans níos fearr acu an leor sin a leo ag level neamhspleách. No checksanna ag level neamhspleách má tá na level ibrithe amach agah. So, an chiad rud tá géirí gnéiste hí sibh seo aim comé aim den gasar seo tá daoine ag codúlam má chairde baga, daoine teaghlach agus pláistí chairde agus a lehéid, agus dír mé ar bhónal ní sin a fíor aim. Dír mé ar bhónal sliocht a leodú. So an nula hála an seo tá mise maithach, tá sésin ina hach, agus níomid in íon bobbal le chéile nó éon rud mar sin, so níomid a deagháil. Run me hug me réimse leor dag me iad hartig an teach an daras agus hug me réad agus réine sé hían an cum seo. Sílam ggóil sé rud ag Jackar dó, tá sé began dún na híisina a scríbsí tá sé nímlíon a díis. So hug me seo dó tá sé ag level rudbag ar dó níomhain sin níl sé sa canhainte tá aige tá géalaigh olú aige agus níl sé seo an géalaigh chuig olú. So Janan sin é rudbag níos casta dó ach dír mé a leo so ní seo an tús seo leabhálaí tríd agus dír mé a ahar hafadú, ní bhuair sé takeíocht bé seo an chiad leo. So eich nó sibh an ceneal seo páiste nachhacha checks riú rive agus tá ag buint tríal as. So carhí me seo a Robert a siúlagum gine broí seo. Nuach síthe. An bhfuil sibh an sin na cluiste? Trú mháam ar sa táisisin. Ma an sin na trachhwalaí sin go ganhí sí siúg uildín piog as is sílim piog jaar síle sí jaarmar go léir is gear a bhí gaire ag castal hían ní éadhín an cad eile a stopú ní éadhín mé hían a stopú cían fá a bhfuil sé bhí gaire ar sa táisisin ach thosaí sé sin ag gaire an sin agus jaarmar tiú stoppaí ar sa meise an sin bíú smach is blachtarí sibh de an trúr eile ar a chéile stoppaidir ach bhí is agam go bheitthe an gaire brisú amach rois mar ganin smach arthú. So sa leo sin is léir nach ró tuiscint ige ar an check seo. Go fiú réine me lehanach seo de intas marall go caiint sin, but bhí coppla rud eile a hat sin lum an rud sin faoin bhí hiiscint siidir si ógúil agus pi ógúil agus coppla rud eile. Go fiú ag leo níl a sogam cabhil sé ó bhí a sogam agus siad an cinnas ggóil sé scartha th gáilína. Current sin stahan bheitse agam mar lína bhain. Ach so bhí is níor aitheann sé go fiú an frasa sin, ní bhuair sé sin, níor hiig sé ní éting, so ní bheith sin ige in sa chanhaint. Dearm sa déata agus ní éting níor tam gur bheith pois a hocu bheith agam an codeile an am. So is hocu a bheith nusid agus so aithníam na rudaí a ró sé ag strachal leis an sin. So sin an chiad leo. So Bhfuilm seo ar alamh cumáid, cos híl me go sé inta simú, dír mé ar an ahar a bhí a gceiste leis agus ag tafad, an chiad leo a hafadú, agus an sin an dara leo a hafadú gan codú rééis, just ligan stá an rud cíarna a leo gan takeíocht, gan codú ach é chréal an darathúr. Agus bhí an darathúr an iomad go hennim sin a bhí sin inta simú, bhí sé intach fada. Glach sé a wadníos mó ama nó is léir an tam sin goró sé géirí an chéal a winchas. Bhí sé ag stoppa agus an sin a golarás, agus a golaré, agus a chapterás, agus bhí sé inta sillir go dé bhí ag tarlaí. So an chiadúr díreach aithint focail. An darathúr bhí sé goladró na tuiscinna.
So chuki majarasha gan leo vi aga inye do tamal a chahu iclachtu But bwailam lort fwy na greha a vi ageshlishin erdus. So shoyed na greha líofachta ata aimshiha eg Rosinski. So Sean Tanya Moore one and lishin líofacht léitheoireachta severla. Ach marger Austrian na scileanna go pointse her misha léitheoireacht le seo. No héilme gurú rudig an sa bhreis just die her in modulation Gaelic. Na fuamana agus aihan sé na fuamana 10 mille poisi elig leo haar mahajama le mahaide agus inamana ta se teach denís go minic go míon poisi gusich fuamana an verla de okkel nachwal aku sa Gaelic so caiher kennel an léitheoireacht a chur san éirí. So léirú mohahain agus arja phraitciúil réaltacht Lewis agus léitheoireacht agus hannig muid solution. So ma hem is jahan a go hex gonal an sinna vieg leo. Léirion remse de wahahain agus arja sa léitheoireacht lean mar bheith kaint nader hille cara on guchig chat le mohahain an checks. Ní rosin ag tarlu dairira ní roise kaint mar bheith kaint nader hille cara on. Bhí an arja go bra, bhí muid abalta eachlis, ní sé cogarní agus ní sé beki, bhí sé just compordach. Ach ní ro na mohahain an sin Harvey. Maidir le phraitciúil bhí sé go bra go masartha, but ní ro dem agus interú héilme grúise simú nar dúirte beag le hánig sin na cin litre agus an cuatha uhrasa, but is léarnar heag sé é. Lei sé go bra ré bhí sé réalta go leor agus níor stop sé mór an ag focla bhí léir go raibh sé abalta cinnal ar a live show. Bhí an luas go mai an chéidir bhí sé anháil an darathúr, rud a bhí an simú nó bhí sé ddíirí níos mór an tuiscint agus chur sin cinnal muil leis. Léitheoireacht, héilme gur live show sé na fuamana go mai. Bhí coupla ceann sin nachró gart aige, but bhí sé go bra go generalta a glacu leis nachró cad na focail sin arálas aige. So léiríonn álas ar uamana áirithe na Gaeilge, lean fuamana tarálas go lífa agus go cinse bun an tréalas focail nua a leo buintúsa just álas ar na fuamana. Léiríonn álas agus tuiscint ar chodanna na wacail agus PC cutisianta réimiarna agus iarmhíarna so níú mór an de sinón a thuid. But bhí sé go bra ó híomh an léitheoireachta a héilme. So le sin a chur a gart caiithir an léitheoireacht góin agus an ach leo agus an léitheoireacht leathan a dhéanú leabhar le go méid deis ag poistí teachtas dethir sin. Agus go fiú leis an ach leo bhí difer idir an chiad leo agus an dara leo ó híomh an sílamans an dara leo nachró sé go fiú buirthe fan tafadú bhí sé just a géirí an rud a ibre amach. To develop fluency, it is not enough to simply read. So being an them og inar léitheoireacht leathan in amana, ach tan darod an táhachtach an léitheoireacht goin agus an léitheoireacht leathan. Agus de réir cinnal taidjin in doan in verle stoha, tá an léitheoireacht leathan ag tarlú níos minice in éis marall ar cud na cláirithe léitheoireachta sin a bhaineann le léitheoireacht leathan. Ach níl muid a ddíirí ar an léitheoireacht mhain an oiread céanna. So tá na rudaí eile seo táhachtach. Tá feasacht fónálaíocht agus fónímacha an caiithir sin na orbairt agus fhorbairt folklór agus scileanna teanga ó bhéal. So sin rudaí atá ag tarlú ar réithanáma agus a héana bhain ar an léitheoireacht a dhéanann siad. Tá agus scileanna aithint focail. So tá differentian idir feasa fónálaíocht agus fóníma agus scileanna aithint focail. Le aithint focail tá sin níos táhachtaí don bhéarla agus tá feasacht fónímach níos táhachtaí don Gaelic. Ní héana bhfuil an tandárad táhachtach, but sa Gaelic ó hála ggóil an Gaelic ag level na fóními in G-códaithe. Tá sin níos fosa bheith live show G-códú sa Gaelic, ach tan béarla níos deacra a G-códú agus bíon an béarla ag ddíireadh níos mó ar aithint focail. So má tá scalaí an bheith fóními níos airdead an Gaelic níos éislid an aithint focail, agus aithint focail níos airdead an béarla agus níos éislid an na fóními. So tan dárad táhachtach ach just tan maithan difriúil lá. Maidir le teagas codanna focail agus patrún litríachta sin mórfíní agus sin na hiarmhíranna na réimhníranna
beidir rudí le sébhú le thurú na háthraithe sin a hagan ar na holraí an tuisiil ginnedead na rudí sin a athraí an focail tá sin níos casta sa Gaeilge agus níos fosa sa bhéarla. So ibrion rudí amach tá na scileanna seo cinnal a gol an nonna sanál ach má tan seolas agin is féidir sin a thuirt don na pláistí. So ar bhealach bíon muidir a go bhfuil na fuamanna níos fosa sa Gaeilge tá na fuamanna ach níl na mórfíní, na fóníní ach níl na mórfíní tá siad san casta. Agus foiann siad taithí ar sin tríd an léitheoireacht. So tá léitheoireacht ag freagairt chuid mhór duna dúchlein atá agin. Teagas múnlaí agus túir deis na cleachtaithe na strategy G-códaithe. So ní leor bheith go fríd leor ibre leis an G-códaí agus smuinte go bhfuil seo deanta. Caithí siad éad a chur a ggóhex agus na strategy seo a chleachtaí in san léitheoireacht. Buinúsa just checks in a key agus tá go a heachtarrás agin ceann seo. Jan ach leo ar hexan le takeú le léitheoirí atá ag strachailt. So an rud sin a bhí me leo ar ag rafaí visa checks a thuirt agus a leo a réis agus a réis agus a réis. De foiisí bhfuil deacreachtaí léitheoireachta acu. An hiad leo sin nuair a léon siad go stadach agus go bhfuil siad ag strachailt rudbeag mas sin an cimhne atá acu ar seo mar tá meise ag leo. Níl sin a go thuirt maíon dóibh. Agus buineann chuidhúir seo le sin dearcu a bhíon ag léithúir ar a gcuid léitheoireachta héin. Má dear poiste tá mé maithe leo an méarla ach níl mé maithe leo an Gaeilge, nó an bailach Eilechart, nó má hélann siad nachhfuil siad maithe leo ar Harbí nó go bhfuil siad, tá dearcu sin táhachtach. Má chreideann siad go bhfuil siad maithe leo an Gaeilge, bheith siad maithe leo an Gaeilge. So codí lá. Má ligan muid dóibh an cleachtaí agus an taith leo sin í anna gotí go bhfuil siad ag leo an písa sin go hanmhaith sin muine agus spragu don chiad leo eile. Bei siad ra bhfuil léimeise sin agus bhí mé ar rós a neist me go a leo seo agus bé mé ar rós a réis. So sin an cimhne atá acu. So codíon an taith leo leis an Léitheoireacht agus leis le muine a bheith acu agus le spragu thuirt dóibh. Agus an sin túir deisna dóibh an léitheoireacht dhéanamh go leathan commáid agus buinúsid as masúna cí mar bhaintúir bhhaile a bheith non iad a Lanston agus ebre amach cáhfuil siad. So rint moltaíonn seo bunaithe ar an taide agus moltar cinnal aithint focail, leo úsáid, an taith leo, just le go bheici sibh go bhfuil seo teacht ón taide idirnáisiúnta. Bhí taideann sin a rinn don agus hickey ar an léitheoireacht leathan i ngéal scolanna. Agus bhí cumann léitheoireachta acu agus thug siad amach tiltte leor sort réimse leathan leorthaí leis na pláistí le iad spragu. So má tá réimse checks agus tá féanana se acu gur athraí na pláistí an dearcu a bhí acu ar léitheoireacht na Gaeilge bhí siad níos spraga le bheith leo ach pointe táhachtach luann siad Líofacht mar cheann na bontáistí a hanig go maithe sin commáith. Álas táhachtach an seo gnástrítar na scileanna seo. So má léonn siad píos a bháin a réis agus a réis agus a réis gotí go bhfuil sé a roas acu. Bei siad non sin a úsáid agus iad ag leo checksanna eile. So tá sin táhachta. Ní amháin ó hanga go teanga ach ó hex go checks agus deanan sin differ. Tá go éisteach an éis le dónal a réis. Ná seo bhí seachtain ige le seo chleachtaí agus tá lochtar am héan an seachtain áirithe a bhí gceist ná an sos Leabhar so an craterbocht. Bhead sin níos fearr ige ach níor chleachtaí sé ahan lá. So go bhí an lochtar amsa a sin níor heag mé an sos Leabhar ba tá sin níos fearr. So éiste hí muid leis. Léoch síthar. Dúr má bhám ar sa tamáisiún na am simúid an drochhóir sin chuin nean hí siúr uirlúin. Piúg uig ar sa síle. Piúg. Jaar síle siúr uil. Jairúmar an goléir. Scéir a bhí jaire ag tastal héan. Ní éirthín an cod eile a stoppu. Ní éirthín me héan a stoppu. Cían fearr bhfuil sé bhí gaire ar sa tamáisiún. A chosí sesin ag gaire an sin agus gaire mar siúliú. Stop agaí ar sa mar sin sin. Bhí ó smachtar is blachtarí sibh. Deach an trúr eile ar chéile stoppadidir ag bhí agam go bhéadú in gaire brisúil amach ar bhuis
mar ganneor hin smacht orthe. So bhí sin níos fearr ná mar bhí an chiad agus an darathúr a bhhaid na bhí couple of pieces sin go fáil beidir an GH nach ro gart agus rudí bugge a fiise be léargur heig sé é agus bhí ceistena aige bhí me an mar a hála seo thug me se tafaú lé meise seo agus churmé é heig a ahar ar WhatsApp agus gist siad leis agus an sin clachtaí sé é so sin mar a bhí an eisimlar aige just an pí seo agus bhí ceisna ag an níorthaig sé ní 18 mar a haile me hí ceist aige faoi ghearr híl sé gur bhain sé le gaiire ach nach bhacha sé riú é mar bhréithir so híl sé gur drochchéala go bhíon ach dahann sé gur ó sé cliste gur úsáidú gaiire mar bhréithir agus hatin sin leis ach ghlach sé leis gur drochchéala go bhíon so bhí rudí bag mar sin an bhí sin níos fearr. So hafad me se agus churmé heige gist agus chur sé arás an tafadú thugam. So sin mar a bhí an chur agus an cúú an sin a dorin agus muid ar fád soála. So it's just léironn sé na féidirthachtaí le soort sampla a chur heig daoine agus rudí úsáid an bailach sin. Tá is féidir an léitheoireacht a bheas mar sin bhí muid caiintear an bheasúna agus an seo tá leathanach líofachta an seo tá bunaithe ar an rubric a bhí ag Brzezinski agus is féidir seo thuirteach de grúpaí de úsáid tú híon mar bhainseúir agus suirt marcan ó thuirt so na léirú maithain agus airde phrasáil go raibh agus aon go cethir scóir a thuirtáibh agus an sin spric don chiad leo eile. So mata poisig leo le chéla sa rang agus fin si jazz le chéla. I mean is féidir cinnal gar réalta agus níon a bheith an nahol daoine go a bheith cruúlach le na chéla ach bíon siad céalhar agus bíon siad cinnal ó bhí sin an bhaith a bhí si bhráthún bechóiríomh na guhanna ardú nó tá si bhre léo go rógasta glach agus an sin an chiad leo eile go méid siad níos fearr. So sin an ceol rud a bheith a gceist. Ó rud eile bhí me go ra faoi seo an tathair a tháinig sé ráise go agus dúirt sé go raibh cudhúir in na focail so aim nathe agus a leithead sin agus cud in na bréithre a tháinig go níos áitithe eile sa leabhar. So tá leabhar an leite ag go óhin. So sulir lei sé an leabhar lei sé an pí seo agus clachtaí sé seo agus an sin bhí sé abalta é chur ggóheics agus rinn sin leo an leabhar online níos fosada. So níú le deanú agam sa an pí seo a hafad tá céad agus a trí focail an sin. Níor ghlach sin a bhád agus bhí sé sin an non sin cinna a chur a bhain leis an codeile den leabhar. So bhí PCL a bhí Jacqueline, but bhí sé abalta an chéal a bhaintes agus sort an maithe eil. So debrí sin go jazz. Ba bhíon lom rud arán seo faoi leabhar bhí sliocht agus tá agam gomíon go leabhar daoine ag brathir na sliochta a bhíon na Czechslóir nó a bhíon ar lína leis an léitheoireacht a hagus ba tá bontaisí ó bhád níos mó leis na leabharthaí. Más féidir ar Harbí leabharthaí a thuirta fáisí bar a bhád sin dhéanamh. Tá siad níos spragúla. Spragan siad na simena na seanraí álaí na bhíon antú. Tugann sé úniureachtáibh is lá an leabhar sin agus siad go le leo hús go Jerry agus tá muí na buint le sin. Is féidir leabhar leo ag level agsúla commáid, so mar bhí me gras féidir leabhar thuirt de bhblion grúpa bhain faoi thróir agus de bhblion grúpa eile go neamhspleách nó de grúpaí tíbhtíad an rang ag na level agsúla. Ma dheantar clachtú líofachta le leathanach ó leabhar is féidir sin a chur a bhaim leis an codeile den leabhar. So i bríon seo. Tá scileanna áirithe le leabhar leo, schedule, údar, blurba, clár, innéag, structure, strategy, tá rudí mar sin an chuann siad aithne ar na character tá rudí an bhhain le neamhaic sin nach féidir a eile sliocht. Agus ní ga gcónaí go mbeadh ceacht scríofa mar chuid den léitheoireacht. Manamana má caingléonn siad sin na gcónaí le sliocht gomíon agus bhíon ceisina áirithe an na gcónaí le sliocht ní féidir go isteach go dóin na sliocht. No ní go leabhar ála seán. Bhar le leabhar tá bhád níos mó ála seán agus is féidir cinál an level níos dimhne sin na eile maithe. So bar a gcónaí má bhíon deis an leabhar thuirt. Bhí me ceint faoi seo an san camdearnach faoin na cheardlann a chur ag level agsúla, so tá level teagascach, level neamhspleách agus level róheachar.
agus sinniad na ceadatan na Malta ó bhí sílam na seachtaí an ach sílam go déanaine cinna le ceistú seo anis agus bhí me léo couple piece taidin sin cumáid faoin darna teanga cumáid gan naithnítar go bhfuil na ceadatain sin rudbeag ard agus muidir lé leis an dar teanga nach dogann si glóir spláisdóibh cumáid so má táidir gra go bhfuil rudí faoi nóha faoin géad rógúchlanach dóibh sin focail ó an deich agus más muintin tú ar fáisí léo is cin si go méid si ag an level dúchlanach minic go leor ach te si ag léo na leorthaí seo agus ar bhealach tugann si spláisdóibh a bheith ag fhorbairt agus ag fólam so tá daoine ag chatach agus ag rá seo anis so but moltar na grúpaí léitheoireachta so leis an cleachtas sin a dhéanú goméisiid non an Líofacht a chhlaachú le chéile. One mise is just ga funse kennal levelú in sin nervví mise gobar kletje agus mar tas agus de kletje in ord Jacqueline Tá sé a mandi after rumor hui kletje a ré like band trí go Harithe cahar hí rudi kennal hí nísmó ális an agus honnig me goró an contan an léireacht ag feinte an panel níos arinni to nísmó ális an so to critcher an sin le comma agus áwer an leor lín lehanach lín focail an Abertí na focail tarálas G chodí na rudi sin ar fad curran sin leis an Jacqueline agus ebrion tú maithe, but tá sé seo deanta go leorscoil na leorthaí curtha in nóir Jacqueline tá sé deanta ar hiú an asian is leis na thuairscéalta so caiidú na thuairscéalta cheannach ba tá na tidil agus na leor haciaachta hen lá in nóir Jacqueline agus buinú tríal as tú sin iscolanna so is fiidir rudí a chréal agus bheith was agah le leorthaí a agah sa scóil ma te rudrá jacker no ra ers is fiidir a wogu haar glaken sé kennel blianta tahi ach Déana so go bheith arcar leor go bhfuil ceanna bhhaine go bheith níos fosanna cean eile, but an sin tá rudí eile antíhí agus ghlacinn sé de tíana leo agus iad a chur na level cearta. Bhí me géirín an Drámaí seo just a haispan Steve just go gasta seo Drámaí ar an nervhí me international cumáid. Is Drámaí iad don léitheoireacht úsáid agus sílam nachholonnach na cin seo ar fearr áis cabbé a tar fáil in Gaelic. Is Drámaí iad don Readers Theatre a tar an Mbaile agus is bailach é le grúpa a chur ag leo le chéile nó go mbíonn páirtena acu. So sin iad na Drámaí má tá si a gló be mbíonn rudaí as cló go gasta so beidir go bhéh brathairt orthu. But na Drámaí áirithe seo tá na páirtena scríofa de abaltachtaí agsúla agus sin rud a bhí inta dúchlanach le scríú agus choir amach idir chuidhór tríalathe leis na level a eile gart so má tá trí level léitheoireachta in ach leor. So a glúdach an leor deir sé cadiad na character agus céan level léitheoireachta so hiag le character a chóirt de fáistí ag abaltachtaí difriúla so an léithir anhaith ben part dúchlanach agus an agus a léhead sin agus bíonn siad ag leo le chéile mar grúpa agus an sin nuair léin gach grúpa tan dean na daoine eile breithúna sarthu so is féidir an lehanach an rubric sinna úsáid agus gachúir a léin siad éiríonn siad níos fearr so tan chiad leo masra gan garú agus an sin éiríonn siad níos fearr agus níos fearr agus níos fearr agus sa Jerry bíonn siad ag leo go háanhaid tan bhéim ar an glór so ní bhíonn culta nó sulte is bailach siimplí éile drama ó bhéil a chur ar fáil dóibh. So sin samplan sin den na páirtena tá is léirgur páirtena dúchlanatha iad dadí agus an captain an sin agus bíon si sin ag glótram. Rud eile héilmid bhí táhata a chuirteach na blianta bíon si goní Jackar na blianta le so sin sa bblion níéag fihe i seach scrífa amach le go déag lá iad a leo ósáid so de rudí mar sin codíonn siad go mór. Tá achrás a cheann seo tá aonanta maid a fáistí atá ag strahailt nó bíonn siad non éisteat le duine níos fearr leo ar dús leanann siad an checks agus an sin léann siad san anrod céanna but tá siad néamh éisteat le duine eile agus an sin nuair dhéanann siad clachtú bíonn siad ar rós bíonn siad le ag an level céanna. So codíonn sin go mór le páistí a bhfuil deachreachtaí léitheoireachta acu nó just a ghlachan rudbag níos mó ama. So is bailach anhaithe le muíon is bragu.
agus siad an grún picture seo agam an tam dearna faoin na leor a bheith in ord. Bhí meid molú iad a chur moxí tamuisiigh muintí ar spotí daite a chur ar cool ar grim na leor, agus le mé nuair a táid cinnal cinse faoin na level bhfuil méad a phrail rud ag níos mó táid chu rudí amach ag daoine an Jos an siúd. So bhfuil spotí daite mar a tab jant ag daoine sa bhéarla, agus beidir go bhfuil se jant ag daoine ins na leor lena géalaige cumáid. Bheit sé rós mátá agus mátá moltaí ag daoine faoi dé mar rinseid seo dearhin gur bhhaile daoine eile a chlinstan faoi is bheit sé rós mátá muid an sin a rins. Agus tá rins samplaí agam an seo de rudí atá agam i level agus bhí coppla cara eile agam ní bhéimiid a gceisiad le leo, but just teaspan é méid na luorthaí a réine siad. Just ar waithile cinál gobheici sibh bhí thugméid seo level level seo beidir QR in Fountas an Panel hart fan level sin, so pluisí beidir 7-8 hart fan each grúpa sin. Agus tá siad ag an level soort neamhspleách. So gobheici an comma, so machara leise an seo tá siise seach tá sí 8 mbliana dééis actually, tá sí 8 agus réine siise ón level sin a thug me défa réine sisin cean seo an chaileach, so seo cean galant just hatsin na pectorí go mór leihí tá ansa meici san aling. Agus rud a hála agus bhí mé ráháil é a cheanga leis an PowerPoint nó níor thug si dú agtí beidir iné nó rud agan agus just ní bhí téma ráchasta é chuisteach, but an picture ar cool is sreich iad seo ag luarbrach. A haar cool gacion ta picture den aracht ar leith agus sa casio as caileachatan, agus tá lipid leis na focail, agus an rud a rin leise ní sin a fearanium, an rud a rin leise rinshi picture a picturí in den caileach, agus is a galanta, agus chuirsí lipid le ahanrod, sin bailach éanta mai le folklór ó ólam agus a úsáid. So dólam sí na focail ón leor, agus caingal si iad níor mé orthaí, just rinn si seo. So sin bailach éanta mai le chur leis an álas. Denne Ellen seo Killian, tá sé sin 7 mbliana dééis, agus níú se abbalta in scileanna suas idir an dachion seo, agus glach sé an bhirteacu, agus hatin an focail Rottweiler go mór leis. Agus a rééis sin streich an madra mór crostas streichiad, chuann siad aithne ar an character seo agus an madu. Agus go fiú níl na luorthaí seo an san canó an seo poisí a méil firste, agus tá siad ag leo na luorthaí seo ganó an teile ach níl sin na chuisteach chu just leanan siad a ra agus ó hála gur Rottweiler atá an agus tá sé sin an tucad an ocail seo anis. Seo an chiad level eile suas hart fa S sílam, agus churme gachion séan si is dehan sin de interest mar te ceanhhainach go níla chuála agus cean eile níla connacht, agus Janan sin na churme sé iad seo ag an level céna ach má tatú gannacht, ben cean altach níos deacra, má tatú a goála, ben cean connachtach ag level níos deacra. So chuann na canoan si leis na level, so bheith ag brethir go dtíon canoan bhfuil tú clachtaí leis agus go dtíon neid den canoan se tan, tan cumsin Jackar go leor na trí bhíon sílam héan, cé gurbas chuála dú héal megrú sin Jackar nó úsáid ha in áit ní agus ní bheith an clachtas sin agumsa. So tá rudí bagam mar sin a churann leis an Jackar. So is féidir na canoan si a chur san éirú leis an levelú ach a bheith ardealachar cén castach breise a thugann sé nó an dogann sé é síos level, so bheith ha chur sin san éirú cumáid. Seo an chiad level eile suas seo hart fa TU, hart fan da level sin, and rud faoi an Contonomic Fountas an bheith beidir 3 level in aon bhliain grúpa, so bíon sin mai de grúpaí. Bhí me géiríonn ceann sin an ceann neamhspleách sin a haispan sílam an ammaní go scanraíonn neamhspleách sin daoine, ach ar bhealach an ammaní an neamhspleách sin níos fosa nó bíon an checks breiste suas. So de boxy checks and sin agus is féidir PC a live show canal píar fi agus bí níos mó takeíach de ons na picture sna leor neamhspleách sin cumáid. Agus seo an chiad level eile suas seo hart fa VW hart fa sin ag Fountas an Panel. Cé an ceann sin lámh warmh a bu, hí me géir picture an tíbhstéach tá si sanna feig agam agus níú se agam. Tá cuma éanta déagúireach ar na poisí sa ceann sin ach tan check, so is cinál
Cé hagann siad ar high interest flowability is ten checks gananta tá coideachú sin bheith siad dúchlanach go leor bhfuil Mary Celeste agus Mary Celeste Rose is brala me agus scolan cricket level níos airde tá uba long tá mai actually léo sin faoi lethir tá mai leabháil fréid tá sé iad mai tá mai buint ansolta so tá sé faoi hanga eile so ghlacham leis gur longa atá agus an G géige atá. So machara ella Sean dunne dearna dara at ha jeich mlin déis actually rainy session kun ag level nís isle rud a vi bra agus níú stra ar be ige seo leo ag level neamhspleách an fagur rainy session in kun agus seo náisiad na Dhírigh an do leige in horrible histories agus nar hannig sé leor Dhírigh in éleg sinné vi ar seo leo so one session saltas an kunjan. So just when me géri a hashbin Steve and kennel remse leor ta on agus gur féidir iad a hort ag level dóibh agus kennel rea a hort dóibh hían ken a rénu agus PC a clachtú agus sinnaanu. So just ta me cover an aman seo while I'm na cean ó inseach ardain agus lucht esteachta so to differ be me géri kennel smuintiúr valley le poisi chuig leo soala. Agus sílam go méid sé roasta mó pata airigid ategan le níos mó leorthaí a cheannachta le tuairteach de foiisi agus iad soala le chur leis an Gaeilge ag aithins gur bailach é an léitheoireacht leis an Gaeilge a conne le gáil soala, but na habar gurirt me sin ní hanig sé bhfuim Tásúí mé factus. So ar scáil is féidir grúpaí léitheoireachta a chur ag clachtú le chéile, beidir cin na Drámaí nó checks aigen ach an grúpa ag leo PC le chéile agus an sinna dhéanú mar suirt chur a lethir an rang, so clachtaíonn siad a ris agus go dtí go bhfuil sé acu go hána an waith. Grúpaí nó birtna clachtú agus ag leabhar an rang agus beidir daoine tuairt multidóibh den chiad leo eile, deanan siad sin tagann siad arás, so is rud forbartha a teag tarlaí an non-nacional. Beidir ag tafad na léitheoireachta, ag tafad fógra don fiidir mar gúis go jig le coideachú fógraí leo má char an choras fuama sa scáil. Soala an grárod ag clachtú agus ag leo le tuismóirí, ag ach leo checksna a leo ar scáil ach le spric nua. Ag clachtú na léitheoireachta le cara nó le grúpa ar Zoom, so is féidir an grúpa hort le chéile agus sinna clachtú lá. Ag clachtú agus ag tafad na léitheoireachta ar Season ó Google Classrooms nó cabbí ardan atá núsid. Múnsúr ag tafadú agus ag deanú eisiom nar mar an mise, hafad mise mé híana ag leo písa agus chuirméis sin hocu. So is féidir sin a chur ag grúpa agus irí orthú sin a clachtú agus an sin teachtarrás agad leis. Nuairthaí a thuirt amach sa saoirú nó sa díon glasal don ach leo. Agus tá an gomíon leis ar scálanna ach sílan go Jacqueline kennal eisceachta dhéanú don am a bhfuil muid agus luairthaí a rint leis na páistí agus a thuirtáibh le leo ach ag an level ceart. So sin mé buis tá mé an dhéag sílan bh gá man sin nó rud ag an fácha don na ceistena. So sin mata si vigéir go deaglam. Mar dúirt mé mata smuintí agus multi ag daoine. Bhí bhaile a taiisiid haon ag géiríonn léitheoireachta chur hon cin bhrealan Clinston buamh tá mé cinse go bhfuil go leor smuintí. Níl me se a caiú amach smuintí atá agam haon ach tá mé cinse go bhfuil agus má rinnean muid sin ar a chéile. Bhí me géirí Golfrid chud na ceisna seo is curtha an sort ranóga agam. Just agus sílam gur clúdaí mé chud acu seo go roast couple of strateis agus couple of molú in sin agam. Agus cinse faoin na grúpaí agus actually tá aisna agam de ról cartaí ma tá ról cartaí acu an san grúpa ar gur bailach maithe tá agus sílam leis an eisiom learú maidir le botún mata na páisí ag eisteach le leatsa ag leo nó ag leo leat. Go dógi siad ar sin ach mas masanú atá ní bhéití a gartú is bhéidir glacu nó dogus ra caiim me sin hagus gan san hiad ceile so dus ag brethir cén level a te gist. Maidir leis na luamhlíonta agus clacham leis gur denneona sé chundéit an sin leis an one céim. So maidir leis na luamhlíonta bhálhín ach leo. Luairthaí tá leite san léitheoireachta Gófart. A leo a ris agus go dig lá chur leis an eisiomlar a bhí acu agus go bhfuil siad ag tógal ar an ochlúir. So
ní leor just an leor leo agus muint go dógi siad folklór, má lean siad sin a rééis agus rééis agus not foin one cem, bíon siad sasta rudí a leo a rééis agus a rééis eile. Ní chuann is dachar is maiile é agus eichnóí siad iad híon ag fiosú gachúr. Maidir leis na litrathe níl taithí agamsa ar an bhéarla a hagus sa bhom cem ní arna mé rio ach tomaidehis in na luamhlínt agus is Traschur scileanna tom. So is cuma like my jantar an na fumana agus gafrod in Gaelic, bei sin ag astrú higgin Gaelic nuair chuann siad tús leis ar leis higgin bhéarla nuair chuann siad tús leis an sin. Tásúlagam go ragar mé sin cumhaid faoin ní sainiolaí mé ar an dyslex ach le poisi tag strachelt má bhíon an sean sin acu bheith ag clachtú a rééis agus a rééis eile. Tugann sin waíon dóibh agus sin an rud a bhhaile gachtainine bé molú tiltte acu agus bé siad ré le tuairt faoin chiad ceann eile, but bé deis acu clachtú a dhéanú agus tu sin táhaach nachhfuil siad a gcónaí ag leo agus ag an cuma ar go bhfuil siad ag strachelt. Go méid cefne acu ar an uairnach nuair bhí siad a rós. Agus sílim gur clúdaí mé nod faoin na canhain si. Is jazz na canhain réimse sin an bhaon sin is jazz an taithí sin ail. Má léon muid le on canhain se bhain tá muid ag léadú taithí na leor. So sílim go bhfuil sé maith na chumsa mu rud a bíon seo. Níl so go bhfuil. So an nó Jackie gurh míle maithagat agus in áúra déit an fannacht an seo leatsa ag éisteach leat ar fad ní híthe agus sean san bhag bhuis bhar fad mar chéile a chuirde in áúra Jackie gur míle maithagat as do chuid sanolas a roiint linne go phláthúil omthúna in áúra tá leon machnamh tucha agat dúine go cínta an seo omthúna a chuirde sula bhágam se sibh an seo just bhhailm sa seo chuamh listen náisna tháinig isteach ónsaí agsúla I déobh na léitheoireachta an seo ach a ríist beag deiste cuiiste gáil tríd na sleamhnain sibhínig sílim se go mbeidh na sleamhnain agus an tafid roinnta ar maidin an sin ach a ríist is bhhailm sa mo bhuichas ó chrí a gabháil le Jacqueline de Brún agus in our vire tá tocht na céad léamh agus na dar léamh dearcha dearfach a chochú a measc na báistí a le na léitheoireachta. Tá annachid fálamtha agam hínig anna phraitciúil ar fad ach bunathe agus leabhathe sa taide an sin a Jacqueline an sin. Buim gach ile rá urtsa agus ar de haide a machchan seo so gur míle maithagat ó chrí as do chud sanolas a roiint linne inniu. Agus mas féidir lumsa limpsteach a cóirde agus Harvard gan. Buchas a gáil leatsa freisin sa bhéin as caihireachtaíana ar an session seo tamadana buíochtíad. Agus intim le cuiile táráte agus ráte go hána ascat an sin faoin fi ábhar an teimináir. Agus le Jackie gan áras fecinn si bhar fad na teachdrachtaí dearfacha teachtasteach is leir go raibh daoine thar bheith sásta agus riméidach fi cinál agus caiidán agus is dócha an bailach sppraigúil agus hanabach a chur gacha de láthair agus dair le an teorach agus an carcha an practicúil a fósa an sin gohanias so táid tharbh buich bit Jacqueline sin. So chuirde bígilinn inis donna cheardlanna eile atá teachta níos dóirlam tá péirlút an sin, so ceanháin leis an Drámaí sa nínra, beidir goach ábharmachnamh ann-dí freisin agus si go lé leis na luamhríanta sa Bhunscoil, agus an sin tá ceann ar carós agus sibh ag fhorbairt stratéisi faoi lé le daltaí le hord cumas agus ortalan sa síomh tomadachas, agus an sin tá ceann eile bartaí nachfuil dáta agam dó ach béis sé sa caiici se tárón ar luach an luach tomadachas omláin. So tá mé cinnte go mé annachchuid den ábhar atá clúdaí ag Jackie an sin fiú úsáideach dó sin freisin. So idir an dálinn Gnáirí libh ile agus a gothrathe le oscailt na scileanna agus guim gachra ar den tréimhse atá roimh. Agus bígí dagháil mátá aon ábhar takeíochta nó seminar nó aon rud ar féidir le gaile chus a dhéanamh chun an taire seo ar fád éasca. So gur mí maidí as felin.